ШоллагӀа, ер хьатӀаэккха долаш дола денош, гурбан денош белгалдеча метташка Дала Къуръан чу йоах: «ويذكروا اسم الله في أيام معلومات». Уж Даьла дика хьонахий, уж Даьла лаьш, Дала дика хьонахий бе латташ бола уж Даьла лаьш, гурбан бетта хьалхарча 10 дийнахьа Даьла хьехаш бар уж. Уж цу хьалхарча 10 дийнахьа Даьла хьехаш бола дика хьонахий бар уж, яха маӀан да. Укх 10 бийсах дув биаб Дала: «والفجر وليال عشر». Ӏуйра ламаза ханах дув бу ше, хьажола бетта хьалхарча 10 дийнах дув бу ше, йоах Дала. ТӀаккха Дала дув биа йолаш йола 10 бийса чӀоагӀа еза бийса яха маӀанаш да кхы маӀан долаш. ЧӀоагӀа деза денош да уж. Бусалба сага хьайна юхайоагӀаргья хац хьона ер ха. Ер ха хьайна юхайоагӀаргья хац хьона. Цудухьа Элчано йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: «ما من أيام العمل الصالح أفضل وأحب إلى الله سبحانه وتعالى من هذه الأيام العشر». Ва нах, йоах. Укх 10 денал саго хьадаь дика хӀама Дала дукхагӀа маьл луш, цул дезагӀа долаш, цул АллахӀа дукхагӀа дезаш цхьа ди дагӀац. Мархий ба. Цудухьа Ӏаламнаха йоах, мархий бетта тӀехьара 10 дийнахьа Ӏадаьчул дезагӀа да укх 10 дийнахьа Ӏадаь Ӏибадат. Лайлатул-Къадри бийса еза, бийсаш тӀехьара 10 бийса, бийсаш езагӀа яле а, денош ераш дезагӀа да, йоах цар. ХӀана, Ӏарафат денал дезагӀа ди доагӀаш мишта да шарӀа? Ӏарафат денал дезагӀа цхьаккха ди дац. Из хаьдда, цул дезагӀа ди дац. Укх денош чу хьаяьчул дукхагӀа Дала маьл луш цхьаькха, цул дукхагӀа АллахӀа деза а дезаш цхьаькха денош дац аьнна Элчано даь долаш дола хьукам хьахайташ да дезагӀа долаш йоах. ТӀаккха йоах цо: «فليكثر فيها من التهليل والتحميد والتسبيح والتكبير». Дукха даха шоай, ла илахӀа иллаллахӀ дукха яхалаш, алхьамдулиллахӀ дукха яхалаш, АллахӀу акбар дукха яхалаш, субхьаналлахӀ дукха яхалаш, астагӀфируллахӀ дукха яхалаш. Дукха яха хьавале, эггара кӀезига 300 ала деза хьа дийнахьа, 300 ала деза хьа бийсан. Дукха яха вац хьо. Элчан амар кхоачашдаь дац Ӏа, из каждый количество, из боарам 300-нел кӀезига Ӏа аьнна дале. Эггара зӀамагӀа бола, байгӀа бола аьнна боарам ба из. Ӏа боккха аьнначар-м 12000 йоах. Хьажий мурдех хила вале-м 12000 ала деза. ТӀарикъата бохкаш бола Ӏаламнах бий, цар йоах, пайхамара дукха ала, Къуръан чу дукха ала яхаш мел доагӀаш дола амар дий, эггара кӀезига 12000. Кхоана доагӀача къематден чухь дукха Даьла хьехабаьчарех хьо хила вале, уж хӀара дешаш, хӀара дийнахьа 12000 оалаш вирд хинна хила деза хьа. Амма бакъда из боккха шоабо болх ба, цудухьа шоай 300 аьнначарех дӀатовсадала аьттув я Даьла тӀа. Но амма бакъда 300-нел кӀезига Ӏа аьлча-м дукха хьехабаь вац. ТӀаккха кхыча бетта оалачул дукхагӀа маьл лу хьона Дала укх бетта Ӏа аьлча. А субхьаналлахӀи боккха маьл ма бий. Элчано йоах: «سبحان الله تملأ الميزان». СубхьаналлахӀ яхаш долча дешах Дала хьона хьалуш болча маьло мизан тараза кад хьалдузаргда. Цкъа Ӏа аьлча Даьла, субхьаналлахӀ аьлар. Цох хьона Дала хьалуш бола маьл бий, цун мизан тараза кад хьалдузаргда. Цун маӀан да: КамАЗ етта евраш дахьаш воагӀа хьо яхар да из. Цхьа дош ала мара деза, цхьа дунен тӀа дуллаш яхар дий, масала. Кхы а чӀоагӀа да из, хӀана, ворхӀ стигале ворхӀ лаьтта Ӏочуйиллача мизан тараза кхо къайла йоаккхаргьяц. Иштта боккха ба мизан тарази кад, амма бакъда субхьаналлахӀ яхачох кад хьалбус, سبحان الله وبحمده تملآن. سبحان الله وبحمده Ӏа оале, ши кад бузал маьл лу хьона. Ада илав? Амма бакъда укх бетта чухь Ӏа из яхе, цхьаькха пайхамара цӀерагӀа къамаьл чӀоагӀдоагӀа, хӀанз иттаза дукха дезагӀа да укх бетта даь долаш дола хӀама кхыча бетта даьчул яхаш, кхы а дезагӀа хилар ма гой. ТӀаккха салот дукха яхар укх бетта чухь къаьстта деза да, тӀаккха укх деношкахь къаьстта деза да, тӀаккха салот дукха яхар. ХӀана аьлча, Элчан асхьабашта тӀа а вена цхьа саго хаьттад: «Я РасулаллахӀ, сайна дуӀаш деш, Даьлагара сайна дуӀаш дехаш цхьа сахьат къоастадаь ва со. Бийсан хулийта, дийнахьа хулийта, сутка цхьа сахьат да са, цу сахьата чухь даим дуӀаш деш ва со, сайна хӀамаш дехаш ва со, хьона салот дехкаш мел ха яьккхаш ба ахь, аьлар аз цу юкъе». «ما شئت», хьо раьза вар яхар, йоах пайхамара. «الربع», диълагӀа дакъа даккха аз, йоах. Даккха, йоах пайхамара. «ما شئت», Ӏа дукхагӀа доаккхе дикагӀа да хьона. ТӀаккха кхоалагӀа дакъа даккха? Даккха, йоах пайхамара. Ӏа дукхагӀа доаккхе дикагӀа да хьона. Нийсса ах даккха аз тӀаккха? Даккха, йоах пайхамара. Ӏа дукхагӀа доаккхе дикагӀа да хьона. ТӀаккха из деррига ха хьона салот доахаш дӀахьу аз. إذن, из Ӏа дӀахьой, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, يكفى همك ويغفر ذنبك. ТӀаккха-м хьа уйла латташ мел долаш дола дика хӀама дунен, ахартен дола кхоачашдергда хьа, къинош Дала гечдергда. Цудухьа шоай боккхача Ӏаламнаха йоах: Ялахь салот дахар да дезагӀа пайхамара, Къуръан дешар да дезагӀа, аьнна къамаьл эттача, Даьла Къуръан деза хӀама да мичад? ХӀана аьлча Къуръан Даьла калам да. Къуръан дезагӀа цхьа хӀама дац укх багах дӀаала. Цул дукхагӀа Дала маьл луш цхьа хӀамаш тӀаккха цхьа хӀама дац, хӀана аьлча Къуръан чу цхьа алап хьа багара дӀаарадаьлча 10 дика язду хьона Дала. Алиф, лам, мим яхар цхьа хьарф дац шоана, алиф цхьа хьарф да шоана, мим цхьа хьарф да шоана, лам цхьа хьарф да шоана, 30 дика яздир хьона Дала. Къуръан чу латташ да بسم الله الرحمن الرحيم, Ӏа Ӏодешача жихьа 190 дика Ӏояздар хьона Дала. Эггара кӀезигагӀа. Цунца хӀама нийслургдац. Но амма бакъда, Дала хьона хьалуш дола дикашта вай дустачул тӀехьагӀа, Къуръан дешаш вагӀаш йола хана чухь Дала хьона луш бола маьл а, хьо салоташ вагӀаш Ӏа яьккхача хана чухь Дала хьона луш дола дикаш дустача ма, салоташ доахаш хана даь дикаш доккхагӀа да хьона. Пайхамара Ӏа цкъа салот дулий, Дала салот дулий. А Дала хьона дулаш дола цхьан салота нийсдала цхьа дика дац. Иштта йоах сага. А, цига хьажа. Айш, я. Малейкаша салот дехк, Даьла элчано салот дехк хьона, а Къуръана тӀера Къуръан дешаш саг хургва, Къуръана наӀалт кхайкадеш йоах пайхамара. МоллагӀа сага мишта Къуръана маьл хьа? Къуръано яхаш хезаш ва. А цу наӀалт кхайкадеш Къуръан дешаш вар хургва цхьа. Аьлар ду. А салот пайхамара хьакъехьа дилла доландаь, Ӏаьсача сагагара тӀехьа кхоачаш. ХӀана аьлча, яхаш веза ваккха хинна вола Даьла пайхамара къахетам бел. Пайхамара дуӀа даьд Ӏа, тӀаккха хьо Ӏаьса вале, пайхамаро йоах, хьа наьха даьча Даьла къахетам безам бе. Из да из. ТӀаккха Дала ше яь йолаш йола чӀоагӀо я, Ӏа пайхамара салот дуле, аьнна, салот дулда. Малейкаша оттадаьд салот дехка, тӀаккха цудухьа салот дехка чӀоагӀо да из Ӏибадат, Ӏибадат. ТӀаккха салот дукха дехк сона. Кхоана доагӀача къематден чу сона гарга, эггара гаргагӀа хургволаш вола къонац сона салот дукхагӀа дехкар, аьннад пайхамаро. 300 эггара кӀезигагӀа дехка деза Ӏа тӀаккха дийнахьа. Масала, Ӏа дикача сагага дӀа мел хоаттача хана, воккхача Ӏаламсагага дӀа мел хоаттача хана, пайхамара тӀехьенах сагага дӀа мел хоаттача хана, дийнахьа масса салот дехкар ба Ӏа, эггара кӀезигагӀа 300 аьлча. Цул тӀехьа раьза хила Ӏа. МоллагӀа сийгӀат, форма бе яц хьайна ховш дола салот. МоллагӀа салот башха дац. Амма бакъда цхьан дикача саго хьалхадаьккха хьадоагӀаш дола салота оагӀув чам болаш езагӀа я. Салота юкъара хьалаьцача эггара дезагӀа долаш дола салот ИбрахӀима дехка салот оалаш да. Элчанга дӀа а хаьтта: «Я РасулаллахӀ, салам мишта дехка деза ховр тхона хьона ламаза?» ХӀана аьлча аттахьият дӀахьийхадар цо: «السلام عليك أيها النبي», аьннадар цо. ТӀаккха Къуръан чу Дала салот дехка ма аьннадий тхога, мишта дехкадар оаха хьона салот аьннача хана, Элчано хьийха долаш дола салот да из, ИбрахӀима дехка салот яхар. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأزواجه وذريته كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأزواجه وذريته كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. Яхаш долаш дола салот да из. Ибн Хьаджар ал-ХӀайтамечо деррига хьадоагӀаш дола пайхамара къамаьлаш хьагулдаь, иштта Ӏа аьлча мара ИбрахӀима дехка салот аьле вац хьо, аьннад цо. Дизза, зӀамагӀа дар-м, эггара хьалха доагӀаш дола цхьан къамаьлага хьадоагӀар: «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد», аьнна доагӀа. А из-м цхьан къамаьлага хьадоагӀар мара мичад цхьан асхьабо дийца. Из цо мишта аьлар, берригача асхьабашка хаьтта а хаьтта, каждый йоагӀаш дополнени Ӏодатеха, текст общий хила ма езий хьа пайхамара къамаьла. А Ибн Хьаджар ХӀайтамечо хьабелгалдаьд из, хьал общий текст яр, укх тайпара Ӏа аьлча мара дизза ИбрахӀима дехка салот аьнна вац хьо, цул дезагӀа салот дац. Миллиард салотал дезагӀа да хьа из цкъа аьлча. Миллиард меттала, масийтта миллиард. ХӀана? Цу чу доагӀа: «عدد معلوماتك ومداد كلماتك». Везан Даьла, хӀанз аз Ӏодийца долаш дола салот да, из салот пайхамара дуллахь, хьайна мел ховш долаш дола хӀаман боараме. А мел ховш дола хӀама? Хьай Ӏилма дӀаяздаь шаккха боараме, хьо наха мел хьехаш хана из повторять ца, умножать ца деш долаш, пайхамар даг ца вухаш багӀаш хана умножать ца деш долаш, хьалха да а дош, цул дукхагӀа количество чу доагӀаш салот дац цо. Ай, дика да из, хӀара количество дӀаяздой цун, язду хӀама йоах, Даьла Элчано йоах, Ибн Хьаджар ХӀайтамечо, хӀана аьлча цхьа сесаг йолчара дӀаараваьнна, Умму Салимат хиннай хац, е Сафия хиннай хац, малагӀа яр дагайоагӀац цунна, Элчан исташта юкъе цхьа сесаг хиннай из, Ӏуйра ламаз даь, пайхамар дӀаводаш, ший сулхьаш хьалдаьха, Ӏилг йоацаш, буртиг болаш хиннад цун сулхьаш. سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده яхаш, ший вирд доахаш хиннай из. ТӀаккха дӀа Элча хьачуваьлча ягӀаш хиннай из, малх хьалкхийттачул тӀехьагӀа. Фу деш яхар хьо, аьннад цо. ТӀаккха хоза хеташ ший баь болх баркал алийта йоалл из шийна пайхамарга: «Я РасулаллахӀ, хьо хьа дӀаводаш Ӏохайна, дӀагулбаь тасбихь дий, цигара хьа ца гӀотташ, хӀанз а из яхаш ягӀаш я хьона со», аьннад цо. Цхьа сахьат, ши сахьат ха я из. Укхаза хьатӀаэттача юкъа наӀарца нагӀат латтача хана Ӏочул дукхагӀа аьлар аз, аьннад. «Я РасулаллахӀ, хьеха со из тӀаккха», аьннад цо. «سبحان الله عدد ما خلق», аьннад пайхамара. Везан Даьла, хьона тасбихь юл аз, Ӏа хьа мел кхеллача хӀаман боараме. Миллиардаш, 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 миллиардаш хьакхеллараш, укхо даггара аьнна дале, 3-4 эзар мара кхы аьнна дац. ТӀаккха ер хьадис хьукам да, прямой хьукам да, цу тайпара Ӏа аьнначул тӀехьагӀа Дала мел луш. ДӀа вай оалаш тасбихь: «سبحان الله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته», оалий вай? Вот из да из. Цхьа хьадисага иштта доагӀа из. «سبحان الله بعدد خلقه، عدد خلقه», цаӀ да из. «سبحان الله بعدد خلقه، عدد ما خلق», цаӀ да из. Салот оалаш хана Ӏоттухаш долаш ва хьо: «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم بعدد خلقه», аьле ши хьа. ТӀаккха из салот, из боараме Ӏоттаха хул хьона. Деза хул хьа из, тӀаккха чисто салот тӀаккха аьнначул. «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد», оаш Ӏомадаьр аттагӀа ма дий шоана: «آل محمد وسلم بعدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته», Ӏа яхе, тӀаккха доккха хул хьа из. Кхы а масала да, ирс-кхаьрдар хьажо вайна хьийха салот, цу чу чӀоагӀа дукха количество чу йоагӀа. Вай жамаӀат зикра юкъе оалаш да: «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا كثيرا». Вот из яхаш я хьа. Веза-воккха волча Даьла, хьона салот а салам а дул аз, хьа пайхамара салот а салам дулар дех аз хьогара, Ӏа хьа мел кхелла долаш дола лазарий, цу лазарий дарбе боараме шортта хадаш дола, Везан Даьла, яхаш дола маӀан чудоагӀаш дола салот да из. Иштта царна юкъе цхьа салот яхача маьл кхы а дукха хул. Цудухьа укх дийнашка къаьстта салот дахар, сагӀа далар, ламаз дар, марха кхабар. Ибн Хьаджар ал-Ӏаскъалани яхаш волча имамо йоах, Фатхьул-Бари яхача жайнаш делахь, укх дийнашка чухь сел чӀоагӀа санна дездаьд из Ӏамал дала, ва яхача метте йоах цо, деррига Ӏибадат доакъаш чугулдаьд цу чухь. Хьаж вал Ӏумрат укх юкъе чудоагӀа. Марха укхаза чудоагӀа, гӀурба де дезаш дола сагӀа укх юкъе чудоагӀа, ламаз укх юкъе чудоагӀа, Даьла хьахо, из деррига пхиъ дакъа чугулдаьд укхаза. Цудухьа укх дийнашка мара аз хьаде аьттув боацандаь, эггара дезагӀа долаш дола дийнаш ераш да, лакхара волча Дала, аьнна, иштта жоп деннад Хьафиз ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланис Фатхьул-Бари. ШоллагӀа, Ӏарафат ди кхабар. ИйслагӀа ди да из Ӏарафат, хӀанз доагӀаш дола ер ди хул вайца. «صيام يوم عرفة يكفر سنتين», аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ӏарафат ди кхаьбача сага шин шера даь къиношта Дала гешт ду. «سنة مضت», хьалха дӀадаха долаш дола шу я, тӀадоагӀаш долаш дола шу я. Цун маӀан фуд? Из хьатӀадоагӀаш долаш дола шера хьогара къа иккхача страховка йолаш ва. ДӀаяздац хьа къа, Дала яхар да из. Каффарат маӀан из да. Ну, тоба дича мара гешт дергдоацаш дола доккха из деце, аьнна юкъара даьхад Ӏаламнаха. Доккха-м Дала тоба дича мара гешт деш дац хьона, юхе диса хьарам долаш, Дала хьо бакъдоаккхаш оттавергволаш, юхе диса долаш дола къинош деш, хӀана аьлча: «إن الحسنات يذهبن السيئات», дика хӀамаш Ӏодой, во хӀамаш Ӏа дӀадоадергда хьа, йоах Дала. ТӀаккха амма бакъда ер хадда Элчано хьааьннад, шин шера Ӏа даь долаш дола во хӀамаш дӀадоаду, цох мел даьраш дӀа а доах, хьатӀадоагӀача шера дараш дӀа а доа, дӀа а яздац. Хьал иштта деза ди да тӀаккха Ӏарафат ди кхаба. Ӏарафат дийнахьа миссел Элчано йоах, Ӏарафат дийнахьа миссел Дала жожагӀатен нах кӀалхарбоахаш, цу дийнахьа миссел Дала къиношта гешт деш саькх да Дала. Дукха даха шоай, дуӀа дукха делаш Ӏарафат дийнахьа. «وأكثروا فيه الدعاء», дуӀа дукха делаш Даьла Ӏарафат. ХӀана? Даьла лаьтта мел волаш вола хьажо цхьан площаде тӀа АллахӀага кхайкаш латташ дола يوم الحج الأكبر яхаш дола деношта юкъе ди да из, царца нийслу хьо. Дала къаьстта къахетам гучабаьккха деношта юкъе ди да из, шера цул дезагӀа ди дагӀац. Шера цул дезагӀа ди дагӀац. Из кхабар, цу бийсан, тӀаккха укх бетта чухь нах Ӏаламнаха белгалдаьд, Далла мишта де деза Ӏа укх бетта чухь Ӏибадаташ, Далла эггара хьалха тоба де деза Ӏа, йоах цо. Хьалха тоба де деза. Ӏайха мел даь дола воча хӀамах дехке ваьнна, тоба де деза Ӏа. التائب من الذنب كمن لا ذنب له. Ше даьча воча хӀамах тоба даь саг къа ца даьр мара ва шоана, йоах пайхамаро. ХӀана, Даьлага хьашт лой хьо? Ӏайха во хӀама даьр признать даьдий Ӏа? Далла дукха деза. Даь дац аз во хӀама яхаш да хьона, ма дац, Даьла, во хӀама даьд аз, са дегӀо во хӀамаш де, йоах цо, шайтӀа дунен чу Ӏуйхаваьв, пайхамар мел воацача сагагара ер хьадала йиш йолаш да, Дала лорабаь дика овлияаш, боккхий Ӏаламнах беце, хьадаьд цо гур, Везан Воккха вола Даьла, Ӏа сона гешт де, кхы ца де хьожаргва со аьнна чӀоагӀо а яь, нагахьа санна саг къинтӀера ваккхаве наха сага хоттаденна, саг хьай къинтӀера ваьккха. ТӀаккха Дала гешт дергда хьона, нах къинтӀера баккхахьа, къинош Дала гешт дергда хьона, болх тоабе бахьа. ТӀаккха нах хьона къинтӀера бувргба. Хьо наха дӀакъин, тӀаккха из къинтӀера вала йоах хьога Дала. Хьажа, валлахӀи, цо тоба ца дой, къинтӀера вала цунга йоахий Дала. ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Далла, шоаш бакъ боллаш а юхабувлаш бар уж дика нах, йоах Дала. Цу наха мара къаьстта мел лургба. Цу наха мара къаьстта мел лургба. Бусалба сага духьал хьатӀаэтта, цунга геппар еш, Ӏоттар еш, цу доагӀар дувцаш хьа саг эттача, Дала малейк оттаду цунна. Ер ший дӀа юкъе валла, ший дӀа юкъе валла чаккхе хьакарва из, аьнна, Дала. إن الله يدافع عن الذين آمنوا, йоах Дала. Хьал даим бусалба наха гӀо деш, бусалба наха, нах дукхавувцаш йола харцо юстар йоагӀаш ва шоана Даьла, хьо хьай дӀа юкъе оттаду цунна тӀаккха. Яхаш йола маӀан даьккхад цун Ӏаламнаха. Хьай защита оттаде хьона, Дала еш йола защита цунна езаш ма яц, яхаш йола маӀан даьккхад, маӀан доагӀа, цунга бусалба сага оамал иштта хила еза. Цудухьа цхьан дийнахьа Даьла Элча Ӏаишатаца хьабоагӀаш, дӀа Мадинате хьабаьхкачарна хӀижрат даь, кӀалбаха жугташ иммаш латт цар. ТӀаккха временно шоай дунен хӀама толха ца де аьнна ма йий цар яь договор. ТӀаккха «Ассаламу Ӏалайкум» яхаш дола салам юкъе даьннача хана гӀадбаха хиннаб уж. Цар меттала «Ассаламу Ӏалайкум» яхар Дала доа долчо яхар да. ТӀаккха пайхамара духьал кхаьчача «Ассаламу Ӏалайкум» оалаш хиннаб цар, шоаш салам луш санна, «Ва Ӏалайкум» оалаш хиннаб пайхамар, Дала шоана доа долда яхар да цар. ТӀаккха цига Ӏаишата корзагӀа иккха: «Ай, Дала доа долчо, Дала хӀалак долчо, Дала даькъала доахалчо». Ай, фу де йоах Ӏаишата? Ай, хазаций хьона цо яхар? Хазаций хьона цо? ХӀана аьлча пайхамара аз аьнна хӀама ма дий, хӀана Дала вувл хьо пайхамар ма йоахий. ТӀаккха уж пайхамара деш дола защита цо яьр да, мара еш йола защита яц. Ай, цо яхар хазаций хьона яхар? Ай, аз аьннар хазанзий хьона яхар? Ӏаишата пайхамара. Дала царна цхьаккха жоп лургдолаш, а сона Дала жоп лургда. ТӀаккха цига йоах пайхамара: «Ӏаиша, эггара во волча бусалба саг ва хьона, баге ма ло». Дукха яхар баге лорабе нах чӀоагӀа. Хьал пайхамара защита еш яхь цо яь ба, яппара мукӀарло даь дац пайхамара. Бусалба саг кӀаьда хила веза, яппара теша хила веза. Цу доагӀар хьаадий, хӀама дергдац, хьа бусалба воша жугти чу аьнна долча хӀама йоахар. Хоза аккуратно яьй цун яхар пайхамара. Дика да тӀаккха, Дала шоана доа долда. Ва Ӏалайкум. Кераста саго салам хьалой хьога? Ва Ӏалайкум салам ала йиш яц хьа. ДоттагӀа вале, новкъост вале, ва Ӏалайкум аьнна айвеш ва. Цу метташка пайхамара ва Ӏалайкум аларо, цхьаькха шарӀан хьукам оттадаьд вайна. ХӀа, кераста саго «Ассаламу Ӏалайкум» хьайга аьлча, «Ва Ӏалайкум» мара ала йиш йолаш вац хьо, «Ва Ӏалайкум ассалам» ала йиш йолаш вац. Из хьукам оттадаьд шоана. Цудухьа бусалба саго бусалба наха тӀа дош. ТӀаккха къаьстта марха кхаба. Даьла хьоахавар хьо пайхамара белгалдаьха диъ дош дий къаьстта: «سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر، لا إله إلا الله», тӀаккха «أستغفر الله», хӀана аьлча «أستغفر الله» Ӏа яхе, Къуръан чу ма йоахий Дала: «استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا». «أستغفر الله» дукха яха. ХӀана аьлча АллахӀ гешт деш ва шоана, сигалара даим долаш санна шоана къахетам хьакхлаттар болаш ва шоана, оаш «أستغفر الله» яхе. ТӀаккха маӀан хьадоацан тӀаккха. А салоти маьл хьа ма хазабий, Къуръан дешар, Къуръан дешаш ховш волча саго маьждиге иӀтикаф де хьажар. ТӀаккха цунна тӀехьа тӀайоагӀаш йола Ӏийд бийсаш. Хьажал, мархий Ӏийдал дезагӀа да шоана гӀурбан Ӏийд. Дукха. Вайцига да марха Ӏийдал, марха къоабал дувцаш кхаь ден, кхаь бус, вай хьоашал ухана да, вайна мархий Ӏийд дезагӀа хетий? Мархий Ӏийд деза да. Ну, гӀурбан Ӏийд цун масайт, из дезагӀа да, фактически из кхаь денни кхаь бусси яа хӀама юаш дӀачухьача ахар дарий, гӀурбан Ӏийдана хила дезаш дар законах. Дар хӀана аьлча, أيام التشريق أيام أكل وشرب, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, гӀурбан яа хӀама, гӀурбан Ӏийдаш дий, гӀурбан Ӏийде, цунна тӀехьа доагӀа кхо ди. Даа хӀама дуаш, малар молаш, шу дуаш, хьоашал чу ухаш, хьаьший чубехаш дола денош тӀаккха да шоана, марха кхабар хьарам тӀехьа даьд. Мархий Ӏийдана цхьа ди мара марха кхабар хьарам даь дац, укх диъ дийнахьа марха кхабар хьарам даьд шарӀо, марха кхаба йиш йолаш воацаш. ХӀана, хьоашал дӀачуводаш, хьаьший хьабехаш, сагӀа луш, е дийна долаш дола гӀурбаш дий хьона, шуне отташ, шуне отташ. Из деза Ӏийд да чӀоагӀа. Цо йоах Къуръан чу Дала: «إنا أعطيناك الكوثر». ТӀаккха кераста наха, цунна цхьацца хало еш метташка кхаъ боаккхаш йоах Дала: «Я РасулаллахӀ, Ӏа согат ма де, аз хьона ялсмален чу Кавсар яха хьакха хьона». Сигалара саткъел бокъонца, пелаш, курашкаш тӀа а латташ ба из, аьннад пайхамара, со уммат тӀа а доагӀаш. Махьшаре латташ бола хьаста боацаш, ялсмалера Кавсар яхаш бола цхьа хьаста ба. «فصل لربك وانحر», гӀурбан дийнахьа Ӏийд ламаз де, пурба де. Иштта, «فصل», ламаз делахь цига яхар, гӀурбан дийнахьа Ӏийд ламаз делахь, пурба делахь, тӀаккха чӀоагӀа деза Ӏибадат да хьона из, аз хьона даь дика да хьона из, я РасулаллахӀ, яхаш да маӀан долаш. Цудухьа из бийсаш дийна яр, цу бийсаш Даьла хьоахавар пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «من أحيا ليلة العيدين لم يمت قلبه يوم تموت القلوب». Ӏийд ши бийсан Даьла хьоахаваьча сага наьха дегамаш довча хана дог лергдац цун. МаӀан да цун, мунафикъал, керастал дега чу хьатӀадоагӀаргдац цун. Даьла хьоахавара чам дега чу латтаргба цун, дог дийна долчарех хургва из. Даьла хьоахавара, Даьла вовзара, Даьла къамаьл дӀаэцара, Даьла оагӀорахьа чам хилара, Даьла овлияаш дукха безара, из да дог дийна хилар яхар, дог денна хургвац из. ХӀана аьлча кераста нахага йоах Дала пайхамарга, царна хӀама хургдац хьона, хӀана аьлча цар дегамаш чӀегаш доаккх хьона, дегамаш дайнад цар. Дегамаш дайнад цар. Ӏийд бийса Ӏа дийна вай, аз дог долтаргдац хьа, йоах Дала, йоах пайхамара. Ӏийд бийса дийна яр чӀоагӀа деза да. Ӏийд бийса дийна яр чӀоагӀа деза да. Къаьстта гӀурба дар. Къаьстта гӀурба дар. Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, ПаьтӀаматага аьнна долаш дола къамаьл да из: «يا فاطمة، اشهدي أضحيتك». ПаьтӀамат, хьаеле хьай гӀурбан бӀарахьаж. «فإن لك بأول قطرة دم أن تغفر الذنب», аьнна дола цхьан къамаьл. ПаьтӀамат, эггара хьалхагӀа цу лаьтта Ӏокхетаргболаш бола цӀий тӀадамо хьа къиношта гешт мара Ӏокхетаргбац. «وإن الدم لتقع من الله بمكان قبل أن تقع على الأرض», аьнна дола цхьан къамаьл. ВаллахӀи, из цӀий тӀадам бий, цкъа Далла гарга ше оттабеш меттиг дӀаэттачул тӀехьагӀа мара лаьтта Ӏокхеташ бац хьона. «وإنه ليأتي يوم القيامة بأظلافها وقرونها». Ший цунна тӀайоаккхаш йола муӀаш, баргаш чо а тӀехьа махьшаре хьа а дийна, мизан-тараза тӀа узаргда шоана, шо оаш гӀурбан дийна хӀама. Дукха даха шоай-шоай гӀурба дикагӀа делаш, дезагӀа долаш дола, тенагӀа долаш дола, ахча дукхагӀа доаккхаш дола бежан делаш, аьннад пайхамара. Цун дегӀа тӀа мел болаш бола чони боараме Дала цхьа стаг дӀаяздаьд шоана. Тха чу доагӀий цу чу, Даьла элча, аьлар цар. ХӀара тхани чо боараме, хӀана аьлча Ӏарбаша шаӀри, суфи оал, шаӀр аьнначул тӀехьагӀа инкали чогӀи, гази чогӀи мара шаӀр ца оаландаь, بشعرها цо аьннадале суф, тханах суф оал делахь, тха доагӀий хьона аьнна хаьттад цар, жа дукха доландаь. Тха а да аз дувцар, аьннад цо. Тха а, петар, чо а, оаш гӀурбан дийна долаш дола инкал из яле, гамаш яле, етт бале, устагӀ бале, газ яле. Из эггара езагӀа ма тен инкал яр да. ШоллагӀа тен дика дарста бежан дар да. КхоалагӀа дика барста тен устагӀ дар да. ТӀаккха гази, иштта цу аргӀал Ӏойоаккхаш. Эггара дезагӀа долаш дола гӀурба да, эггара дукхагӀа ахча доаккхар. Иштта йоах Ӏалам. Масала, 30 тысяч денна цхьа устагӀ ийцаб Ӏа, по 5 тысяч пхиъ ийцаб Ӏа, из 30 тысяч денна долаш дола устагӀах маьл дукхагӀа лургба хьона Дала укх пхе устагӀа. А действительно, из мах болаш дале, а договориться даь луш бола мах бац, хӀана, шоай гӀурбан дувш дола бежан дикагӀа даре, цӀенагӀа даре, могашагӀа даре, дарстагӀа даре, къонагӀа даре делаш. Пайхамара аьннад. Бесаш тиллачул тӀехьагӀа кӀай бос эггара базагӀа да. Лешки устагӀ, пайхамара ши устагӀ бийна хиннаб гӀурбан. Лоамо кӀай болаш, думи болаш, кӀалтӀаьна йолаш, я муӀаш йолаш, тена болаш. А устагӀ Ӏайбуш хилча, цу тайпара устагӀ бер дезагӀа да. Цу тайпара устагӀ бер дезагӀа да. Бежана дакъа оттачул дезагӀа да устагӀ бер. Бежан дар аьларий вай, дакъа оттар яхаш дац, полностью бежан Ӏайха цхьанне бер яхаш да гӀурбан. А бежана дакъа оттачул ма отдельно хьай устагӀ бер дезагӀа да, хӀана отдельно цӀий даьккха Ӏа болх моттиг Ӏайха хьаеш йолаш да. ГӀурбана кхоачам беш дола хӀамаш тӀа кхера хӀанз аз Ӏадийца пхи хӀама мара дац, диъ мазхӀаби барт тайна дукхагӀа мел болча Элчан асхьабий, уммата барт тайна йолаш йола оагӀонаш тӀа кхера оагӀув я из, хӀанз йийца инкали, етт гамаши, устагӀа гази, дӀахо котам, боабиш, москал, гӀар, гӀурбан кхоачам хулаш яц, но амма бакъда Ибн Ӏаббаса мазхӀабашта тӀа кхера мазхӀаб да, таро йоацаш висачунна гӀаж йийча гӀурбан кхоачам хул. ГӀаж йийча, гӀурбан гӀаж е мегаргья аьнна да цо. Тхьовра вай боккхийча наха а, гӀурбан, кхы таро йоацаш волча саго гӀаж юйташ хиннай цар, тӀаккха цхьаболчар-м делахь котам йий, москал йий цӀий даккхар, хьайга хилча устагӀа бувлаш аьнна къамаьл да, но амма бакъда диъ мазхӀабо гӀурба хулаш дац цох, аьннад цох. Но амма бакъда маьл хургба хьона, сагӀа хургда хьона, гӀурба хуле дика ма дий хьона яхаш дола, иштта наькъа тӀехьа дувцаш да уж. Тахан вай цига хетташ латташ да из, харц да хьожаш, шоана белгалде аьле, ха делахь хулий аьнна, цхьанне шинне сога хаьттад из, хьажал, из тхьовра Даьла хьанехк даьча воккхача саго-м аьннадар, котам йий мегаргья хьона аьнна. Цу маӀан тӀехьа аьннад шоана цар из. Хьажал, таро йоацаш вусача сага гӀаж йийча гӀурба хул аьнна цу Ибн Ӏаббаса къамаьл, цун цӀерагӀа цун къамаьл хьадоагӀа, а дӀахо болча цхьацца болча Ӏаламнаха даь васкет да-кх из, Даьла боккъонца таро хулаш дувдалуш вола из гӀурбан хӀама. Хьай таро ца хиларах аьттув баьннача хӀамах иштта цӀий даьккха дакъа лацар маьл болаш да хӀана? أيام التشريق أيام أكل وشرب, ер наха даа хӀама дуадеш, хьаьша чугулбеш дола денош да алара, царна юкъе чувода хьо, маьл боацаш вусарг ма чу хьо, эггара кӀезигагӀа сагӀа ма дий хьа. Ну, диъ мазхӀабо гӀурба даьд яхаш дола юкъе чувоагӀаш вац. Тхьовра вай дӀадахача пӀаьраска дийнахьа белгалдаьча тайпара, из гӀурба де воаллача сага чо-мӀар ца баккхар суннат да, чо-мӀар ца баккхар суннат да. Чо-мӀар баккхар карахӀат да цунна. ГӀурба даь валлалца дий, чо-мӀар баккхар карахӀат да цунна. Къа хилац цунна, ну, Элчан сунната духьала яй Ӏа маӀан дола. Ӏа гӀурба деш хана хьайца маьла цхьаькха саг юкъе воалаве йиш я хьа. Масала, цӀен наха, цу цӀагӀа латташ волча, воккха волча, нах кхоабаш волча саго гӀурба дирий, суннат тӀера доал цар, суннат кифаят оал царна. Делахь цу цӀен наха гӀурба динзар укх шера яхаш дола хьукма чуболхац. Ну, маьл хьахилац из гӀурба даьчоа мара. Вот гӀурба тӀера доал царна яхари, маьл хулий царна яхар ши оагӀув я, из гӀурба хьадаьчун мара бац маьл. Но амма бакъда цу маьла юкъе воалавеш ва хьо хьай цӀен нахал саг. Ялла, даь деций гӀурба ма де йоах ШафиӀий мазхӀаба болча Ӏаламнаха, гӀурба деш бакъахьа да царна йоах. Цхьаболча наха мегаргда яхар дале, ШафиӀий мазхӀаба жоп байнача наха цар васкет даь меттиг деций гӀурба ма де йоах. Ӏали ибн Аби ТӀалиба пайхамара тӀера гӀурба деш хиннад, васкет даь хиннад пайхамара яхаш наха тӀехьа тӀехьа. А шоллагӀа дийна болаш латташ болча наха, Даьллахь, сайна хьанехка, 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 уж а сайца юкъе боалабеш маьла аьнна, иштта гӀурба де йиш я хьа йоах ШафиӀий мазхӀаба болча Ӏаламнаха, тӀаккха царна гӀурба даьд яхаш бола маьл дӀакхоач. Хьо царна маьлагахьа юкъе хулаш, шоаш уж гӀурба даьргаш беце а, цу маьлагахьа юкъе хулаш. ХӀана аьлча Элчано иштта белгалдаь хьадис бух болаш, ШафиӀий мазхӀабо хьадис болаш дола жоп да из. Кхы а Ӏарафат ди дӀадоладенначул тӀехьагӀа, Ӏарафат Ӏуйра ламаза хана денз царна хьа, айямут ташрикъ аьлар-кх, гӀурба даь долаш дола ден тӀехьа доагӀаш дола кхо ди. Да, Мина ха йоаккхаш дола кхо ди дий вай, ташрикъ деш оалар царех. Цу пхе дийнахьа хӀара ламаза тӀехьа такбир дешар суннат да. Фарз ламаза тӀехьа, суннат ламаза тӀехьа, дакъа ламаз дича а такбир дешар суннат да. Официально такбир дешар суннат да. И чӀоагӀа кхорам дешар суннат да, тоаба вӀашагӀ мел кхетача хана. Ау, Мина тхо долаш хана Ӏумар ибн ХаттӀаба дӀа ше вагӀача палатка чура такбир дӀадоладале, цун гонахьа багӀачар оалаш, оалаш, Мина мел волчо из Мина цӀувдеш такбир оалар оаха аьнна, Элчан асхьабий цӀерагӀа хьадис хьадоагӀа. Цудухьа массане а тоабано кхорам из яхар суннат да, такбир: الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. Кхозза аьнна: الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. Вот из да из. Вот из оагӀув кхозза-кхозза оала оалаш, хӀара фарз ламаз даь ваьлча а, дӀа ламаз деш боагӀача наха мешать деш моттиг мел йоацача хана. Цу хана шортига ала деза, Ӏа маьждиге вале, цӀагӀа вале а, цӀагӀа-м ала йиш я хьа, маьждиге ала йиш яц хьа, ламаз деш наха мешать деш хана чӀоагӀа ала йиш яц хьа из. Ламаз даь ваьнна хьо вагӀе, жамаӀат зикар ала хьо вале, бӀаьла зикар даккха хьо вале а, оп маьждиге чу ламаз деш вола саг йисте валлалца, муъма ма Ӏалах беза, Ӏа Къуръан дешаш хьо вагӀе тӀехьа кхы меттале. ХӀана? Маьждиге эггара хьалха ламаз аьнна баьбар. Дийшача хьарам хӀама ца хуле а, Ӏалах дар суннат дола оагӀонаш да, оагӀув я. Цудухьа е хьатӀадаьхка денош да, денош да, Дала боккха маьл луш бола денош да. Къаьстта гӀурбан диъ хьай пайдана дац, аьннад Элчано. МуӀ яьккхар пайдана дац, лерг даьккхар пайдана дац, чӀог даьккхар пайдана дац, гирз даьннар пайдана дац. Иштта хьадисагахьа диъ белгалдаьккхад. ТӀаккха Ӏаламнаха йоах, моллагӀа лазар долаш, цамогаш долаш, цу лазаро дувха эшадеш долаш дола хӀама пайдана дац, и пхоар дар пайдана дац. Пхоар дар пайдана дац. Дошки, Ӏа гӀурба дича гӀурба хилац цох яхар да из. ГӀурба дича гӀурба хилац цох. Цудухьа пхоар де деций хьажа, цу тайпара мара кхалба ши луш хилча де бокъо яц. ТӀаккха пӀаьраска дийнахьа нийслу вай Ӏид ди. ХӀанз доагӀаш дола пӀаьраска ди Ӏид ди да вай, тӀаккха имамо 8 сахьат даьлча Ӏид дӀадехкаргда вай йоах. ХӀана аьлча, чу а даха, гӀурба даь рузбан юхадаккха деза вай. 5 сахьат даьлча, уже Ӏуйра ламаза ха дӀаяле ма хулий вайна, 6, 7, 8, 6 сахьат я вайна. Лакха малх фактически 7 сахьат даьлча дӀадехкача ханнахьа хулар из. Но хӀаьта а, кӀезига рузбане хьаваха везандаь а, лувчар суннат доландаь а, рузбане хьавоагӀаш, 8 сахьат даьлча, Ӏид даь чудахача, паргӀата гӀурба даь, рузбане юхадаккха хургда вай, иншааллахӀ. ТӀаккха шоллагӀа марха кхоабаш хьавоагӀаш волча саго Ӏиднера чуваххалца яа хӀама ца яар суннат да. Ӏида ди марха кхабар хьарам ма дий, 10 ди вай дӀаоале, 9 ди мара кхаьбача из кхоабаш да. Амма бакъда цу 10-лагӀа дийнахьа, гӀурбан чуваххалца яа хӀама ца яар суннат да. Мархий Ӏидна, Ӏидне хьавалехь яа хӀама яар суннат дар, хӀана, мархий бурт дӀакъоасташ. А ер 10 дийнахьа хьатохаш, Ӏидне чуваххалца ца яар суннат долчарех да. АллахӀа укхун жаза Ӏамал яьчарех долда вай. АллахӀа гӀурба де аьттув лолда вай. АллахӀа дегаш дийна даьчарех долда вай. АллахӀа Даьла Элчан наькъа тӀа дӀадахачарех долда вай. АллахӀа укх дазденашка дуӀан жоп а денна, бусалба наха тӀабена бала, согто дӀа а баьккха, къаьстта вай мехка бусалба наха юкъе цхьоагӀо яхаш йола хӀама, барт яхаш дола хӀама, дина бокъо яхаш дола хӀама, бусалба наьха бокъо хьалъялар яхаш дола хӀама, из оттадолда вай ший Элчан тӀа. Паччахьа, хьакимашта, Ӏаламнаха юкъе бала баьнна латташ бола зуткъам Дала дӀа а баьккха, цар барт а цхьоагӀо ший лакхе волча Дала ший Элчан духьа, укх хьажола бетта духьа, гӀурбан бетта духьа Дала из а хьаоттайойла ший Элчан духьа. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم، وغفر الله لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.